Penata gerak, Gede Adi Setiawan. Komang Dewi Maharani, Luh Sudi Wardani. Penata karawitan, Made Wira Okta Atmadi. Hadirin penonton yang berbahagia, inilah persembahan pamungkas tari dolanan Mecolek-colekan Adeng oleh Sanggar Seni Suara Mustika Desa Banyuning, Kecamatan Buleleng, Duta Kabupaten Buleleng. Selamat menyaksikan. Cicing kéto. Awaké masih bareng maplalianan, jeg bareng awaké colékin adeng. Telah awaké né kena adeng. Ih, kadi Nyai Dér. Tingalin lagi baju awaké. Telah misi adeng. Mara gati biang ngajak mémén akiné. Mara makan awak PPKB. Masa kéné payasan awaké. Tingalin. Nah, tuh apa ya? Hei, colékin adeng, Asna. Ih, ben mai cicing ini. Orang sami jak belin awaké. Orang jak belin Nyai né, awaké sing takut. Nah, cari. Cai, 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 cai. Lakar orang jak beliné, bani ci. Bani, da takut, aké aduang. Ayo, kéto aduang, Mi. Aké uli Bléléng. Cai ngaba apa? Sia baak bé céléng. Tusing kaléng. Silih ja té goréng. Cicing tendas céléng. Adi té goréng teka-teka nagih silih. Woi, Beliang bané. Om Swastiastu, semeton. Mang sia baak? Né, nawang. Yén dot nawang, Yén nyanyi liu-liu sara awaké gedéné. Bahaya yén maketagihan. Seken awaké narsioba, asal menék timbangan, sing juari nolih jaum timbangané. Mara abesik jekang baisé, jeg muat, muat. Yén to dadua jekang bisa makeplag timbangané. Mai lantas awaké ka Up Center, kananga ngalih nasi sing maan. Dagangané adepa sosis, kentang, OS, tempura, dedaran kada gelem dén. Apa né? Coba awaké. Bli Dé, Bli Dé. Nah, nah, Luh, dini bejang limané, sing baat kok. Bli Dé, tingalin lagi mani cangé, telah misi adeng. Mi saja, no. Nyén. Tuh, jelemané beler tuh. Gedé, Beli Gedé. Ngoyong kan lalu kok ke di Up Center. Bli Dé. Tingalin lagi. Telah lagi adeng kén cicing itu. Méh, nyai dong sing kéngkén, wong mula badeng. Né pedalem, miskin kéran. Cén, lemah. Cén. Cén. Ai, cing da takut ya, kén, aduh. Bah! Cai wak cening éndah nyolék-nyolékin adeng. Adi ané awaké nyolékin adeng. Né aké nyolékin pilihin bené. Cai juk wak cening éndah nyolék-nyolékin adeng. Adi juk nyampa-nyampa. Bli Dé, ampura, Bli Dé, dija gurina adeng cangé, Bli Dé, anak sing nawang apa ya, Bli Dé? Cai lo, sangkala da ngalih anak di sisi, di tengah purané gén cai ngalih anak. Ah, Bli Dé, ampura, Bli Dé, dija gurina adeng cangé, Bli Dé, anak itu cening ya, Bli Dé, ampura. Cai lo, awas cikat di jumah nah. Koraén ci ajak mémé. Ah, Bli Dé, ampura, Bli Dé. Dija gurina adeng cangé, Bli Dé, anak nu cening ya, Bli Dé. Ampura, Bli Dé. Tang, cai lo, milu kéné pelih. Da ngoyong gén cai ditu. Jani awaké baké pelih. Dong cai aké pelih. Gerobak balak, Bli Dé. Adi cenik dia. Tong nyai kadén nak Bli Dé nawang. Eh, yén sing ulian adin nyainé nyolékin awaké adeng, sing kéné tepuk unduké nawang. Eh, nyai nawang sing tradisiné di Banyuning. Di pura, anak ada adané macolék-colékan adeng, nyén unin nyai macelep ka tengah purané. Nyai wak cenik lebihan omong. Eh, kenapa nih, kenapa nih? Ada apa nih? Yé, Galang. Yé, Gedé. Kenapa nih, Dé? Nih, adi adin awaké colékin adeng jak timpal cainé. Oh, kéné to, Dé. Nak di Banyuning ada tradisiné colék-colékan adeng. Pudesné, adin cainé macelep ka tengah purané sangkalanga colékina adeng. Oh, nak colék-colékan adeng né. Oh. Cang nak luar né, dadi milu. Dadi. Makejang dadi bareng. Mamiang dadi, Dadi. Wah, nah, jani cai maan cai. Lawan bener. Kojak, kojak. Tong, cai masih berarti. Eh, payu né macolek-colekan adeng? Payu. Nah, mai ka jalan maplalian. Alih tiba-tiba alih bedangin. Surya Kong, Bria. Tuh, Putu. Mai, mai, mai. Dadi cang nggih. I Kadék Ayu. Madé Ija, ah. Déh. Madé. Mai, mai, mai. Komang. Komang. Mang, Mang, Komang. Mai, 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 mai. Ini, adi ngangsan medika Komang ini? I bapa ngorang, Komang nak telah kutang-kutanga di sisi, dadiné biin Putu, biin Madé, kéto dén terus. Cicing, sapin gati uin besik ngelah ketut. Tut, ketut. Ah, di dina. Busan, komang bedik gati. Jani, ketut aukud. Indi dalemné. Bah, gendingang ké awaké, ketut né manusia langka. Apa gendingané ketut? Ih, nani padianan sapin. Kéngkén gendingané ketut? Ketut kan. Nah, nah, nacén-nacén ki ngelingake, ngendingake, ngendingang. Yang kadang ngendingange. Ketut garing, langsing cara suling, jepes musim giling, emas mabuk kambing. Nah, bé guling, bé mané, bé ketut ngising. Nah, jani ajaka macolek-colekan adeng. Sakoné plalian, magending alunan. Macolek-colekan adeng, ngawit. Nah, jani ajaka maalih-alihan swarga ajak neraka. Atmané muani, wala atmané luh. Men, yén kalah, colékin adeng. Cai, men colékin awaké adeng. Ané muani-muani. No. Demen nulungin. Tan rajin menabung. Masuk ke swargan. Yes. Ané luh-luh. Krenyet. Lebihan bungut. Masuk neraka. Ada kelempangina tan asih. Kenapa, Nyai? Men cai dadi apa? Tukang nyolékin adeng. Dong dayané. Setelah awaké, nak babanakéné ngaé dolanané. Oh, ené pamadan jalur orang dalam. Bah, Nyai termasuk lawan Nyai. Nyai colékin nak. Bah, cai buin nyolékin awaké adeng. Dadi apa, cai? Dua suwa. Sing ada Déwa Siwa nyolék-nyolékin adeng. to, buktiné déwa suba pelung. Krisna tono. Taé né bukti déwa. Meboya cai orahin. Nah, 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 kubu, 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 kubu. Wadah. Nah, jani awaké kal ngalih Sang Jogor Manik, ya Sang Suratma. Cén ya cocok dadi Sang Jogor Manik, ah. Nah, cai, cai di sebelah kipa. Tengok. Midi, cocok gati cai dadi Sang Jogor Manik. Seken té aké cocok dadi Sang Jogor Manik? Cocok. Awak gedé. Goba serem. Ih. Demen ngamah-ngamah atma. Men, Sang Suratma cén? Jani kalian. Ini cenik gati cai. Amoné gedé. Bani cai nglawan. Kubu cai. Dija ja lakuna Sang Suratma. Kuang kantor pos én, beh. Ngéngkén Sang Suratma ke kantor pos? Ngirim surat. Nah, cai. Cai jadi Sang Suratma. Tugas cai né nyatet-nyatet. Men kéngkén carané nawang menang jak kalah? Macecimpedan. Nyén ya ané sing nyidang nyautin, colékin adeng. Cocok. Méh. Aduh. Kondén karuan. Macecimpedan ngawit. Jalan jani saling banding cecimpedan. Jalan jani saling banding cecimpedan. Apa ento celepang ke pesuang lengkong? Lengkong, kok, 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 kok. Bah, cai, awak nu cenik petakoné bejorok ti. Sing jorok nawang. Men apa pesautné? Pikirkan secara logika, pikirkan secara logika. Eh! Wak nyai bang petakon, nyai naké nyautin. Cocok. Wah! Wih, cicingé bungut dan gamel-gamel sudah colékin adeng. Dasar aja. Jogor Manik. Énggalin sautin. Nah, awaké nawang apa pesautné? Apa ento celepang kekeh pesuang lengkong? Pesautné biu makukes. Men kéngkén, beneh? Pelih. Men apa pesautné? Anak ngalih tapuk cungak. Adi kéto? Men celepang kekeh pesuang lengkong. Ané muani-muani, beneh. Is. Cokor Manik. Nah, itu, Bu. Gor, gor. Si cing wak senem kan kéné, yo. Ih, sing. Cokor Manik. Né muani-muani ngalih sauté. Akéh nang sauté. Nah. Cicing mabatis nenem, pasautné cicing cai. Adi kéto? Cicing berapa batis? Papat. Berapa batis? Dua. Cicing cai. Nenem. Bah! Cai adi Cokor Manik, cai, cai yang. Sorry, sorry, Nasgor. Ané muani-muani. Is. Ané luh-luh kan. Colékin adeng. KDRT cicing éné. Orahin cai ka Panwaslu. Ebéh, mangkéné, buung bayang bareng madolanan. Man, keneh nyainé kar pelalian apa? Tilem mat, mat, man. Kala nak sing ada atma pelalianan cecimpedan. Adi tawang nyai sing ada atma pelalian cecimpedan. Utahin bangka nyai. Tepang maneh. Nah, jani atmané ané mani tetelu ngoyong di suargan. Atmané ané luh tetelu ngoyong di neraka. Nyanyak. Ngoyong. Aké, Bang. Eh, cai adi ngati dah ka neraka. Apa enak di situ? Eh, orahin né, yén di neraka ada soroh-soroh artis. Né celanané amoné tuh jegég, seksi. Koruptor, wé. Pesen sené. Man yén di suargan? Yén di suargan, jero mangku, ustad, pendéta, biksu, so ajak nutur nani ceramah bakat. Wah, nani sing dadi kéto nak panutan to. Kuping awaké apa petak gati ngamah ceramah, kar ka neraka kan baké. Ah! Bisa. Aké, Bang. Eh, Atma Beler, apa pelih cainé adi bisa macelep ka neraka? Ngebut ngaba poswan, kecelakaan di jalan, masuk mobil ambulan, kesek-kesek akiban, masuk sanggah kemulan. Ka neraka, Bacai. Oh, kalian apa waktu pada dari ngandungin? Bukan lu mau bunuh diri? Nah. Ayo, ayo, ayo. Nah, ini gini, aké ngat. Eh, Atma Beler, apa pelih cainé adi bisa macelep ka neraka? Buang sampah sembarangan, rumah kebanjiran, ispiteng meleb-leban, masuk kuburan. Ka neraka, Bacai, mabetai, Nen. Ih. Hah? Ih. Wah. Ayo. Eh, Atma Kual, apa bén pelih cainé adi bisa macelep ka neraka? Is. Menggalang dana bantuan korban kecelakaan dan kebanjiran. Men terus? suargan, Mbok. Eh, Atma Jegég, apa gén-géné di mercapada, Luh? Mabanten, maturan, DLLAJ. Apa tuh DLL? Dan lain-lain aja. Nah, ka suargan, Penyanyi. Yeay! Eh, Atma Langsing. Apa gén-géné di mercapada? Suud madaar, ngumbah piring lah. Ih, dueg Nyai, Luh. Masa Nyai ka suargan? Jelas dong. Luh, Luh, apa gén-géné di mercapada? Iyang, iyang, mara lekad mati. Ka suargan, Penyanyi. Aé, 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 nyonya. Nah, jani ajaka maplalian lan? Lan. Jani alih malu tongosé. Eh, apa kasaset-saset cai? Tingalin ké, awaké matetelu masuat maneh. Yéy! Nah, sawiréh atmané ané lah matetelu ané mesu, anaké Luh menang. Héi! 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 Naké muani-muani, colékin adeng poloné. Ayo, ayo, ayo. Cai, cai, ngéngkén. Ya Allah, aku pasrahkan dirimu padamu, ya Allah. Kepada penguasa langit dan bumi. Karena aku ikhlas, ya Allah.